Saya itu pernah nyelidiki, kok bisa sih orang Madura itu bisa menyebar ke seluruh penjuru dunia? Coba ghulâ tanya ka sampèyan, dimma bâdâ ghunong sè tadâ' rèng Madura? Bâdâ. Mana ada satu daerah yang di situ nggak ada orang Madura? Di mana? Ukraina, Beb, loh, yang ngambil selongsongnya peluru habis perang, dikirim lewat kontainer itu, kalau bukan orang Madura, siapa itu? Ada di mana-mana. Saya itu nyari di kitab, orang Madura ini sukses. Tak cari di kitab, ada ndak ya dalilnya orang Madura kok bisa sukses? Orang Madura itu, saya sering mengatakan, Cèna celleng. Sapa rèng Madura? Cèna, sara'an Cèna celleng, jâ. Sara'an dari Cèna po. Cina itu belum rata ke mana-mana. Di gunung ndak ada orang Cina. Sampèyan ke Krucil, Taman Hidup, buka batu, boh, kakè lè', èngghi, jâ. Bâdâ rèng Madura. Jepang, tempatnya Citayam itu. Rèng Madura, bu abu ta' iyâ, bu bâdâ. Ada di mana-mana orang Madura itu. Saya cari, subhanallah, sifat orang Madura itu saya temukan di dalam ucapannya Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad mengatakan bahwasanya, "من استصحب في سفره ثلاث أشياء أنجحت." Siapa orang yang dia ini ketika dia merantau, sangunya ada tiga. Orang kalau mau merantau keluar daerah, sangunya tiga, maka dia أنجحت, dia akan sukses. Orang Madura dulu itu, kalau mau keluar ke Jawa, orang Madura ini kan, Madura ini Jawa apa? Jawa apa? Jawa Timur. Tapi orang Madura, kalau ngomong mau ke Surabaya, dia, "Dimma, Rek?" Toronna ka Jhâbâ, jâ. Bâbâ'ân bâdâ neng dimma? Cè' rèng bâdâ neng Jhâbâ, neng kita iki. Rèng Madura ngoca', "Entar ka Jhâbâ." Padahal abâ' neng Jhâbâ kèya, masa neng Kalimantan, rowa. Orang Madura dulu itu kalau merantau, ta' sango apa-apa, Pak. Ndak ada orang Madura dulu bawa koper itu, nggak ada. Mereka kalau keluar, baju asarongan, met-amet, ta' sempakan. Ètanya bi' ghulâ, "Arapa rèng Madhurâ ma' ta' sempakan, Lè'?" "Soap, Bib." Paya rèng Madhurâ. Soap, ya. Orang Madura itu saya, anu, saya selidiki, kok bisa mereka ini, kok bisa orang Madura itu sukses di mana-mana? Nggak taunya saya temukan sangunya orang Madura itu, sangunya orang Madura itu ada di tiga perkataan kata Imam Haddad, "من استصحب في سفره ثلاث أشياء أنجحت." Siapa orang yang berbekal di dalam waktu dia menjadi musafir tiga perkara, maka dia akan, apa namanya, akan sukses. Apa yang pertama? Ghâpanèka adalah husnul khuluq. Husnul khuluq. Akhlaknya bagus. Makanya orang Madura itu akhlaknya bagus-bagus. Kalau ada bâdâ Habib, èngghi, di daerah saya kemarin ini, berapa hari? Mulai hari raya, tadi sholat, malam saya berangkat, baru tadi pagi saya pulang dari Madura. Di daerah nyamana Modung, Kobanyar. Itu hari rayanya di Kobanyar itu Idul Adha. Kalau ndak Idul Adha, mereka ndak pulang. Ètanya bi' ghulâ, "Arapa rèng dinna' tellasan ma' tellasan rajâ?" "Èngghi, Bib, mon tellasan Idul Fitri, tiket larang. Mon Idul Adha, tiket ngodâ. Mon Idul Fitri, kabbhi bânnya' orèng molè, sè ajhuwâlân tadâ', mangkana bâ'-abâ'ân ajhuwâl, bânnya' sè mellè, ghâbây sango molè Idul Adha." Di daerah Kobanyar itu bahasanya, Masya Allah. Èngghi, ka'dinto, sanèka. Mon dinna', apa? Lho, iyâ. Di sana ndak ada. Dhâddhi, mon anu, "Na', na', na'." "Èngghi, ka'dinto." Dibuat lagu kayak gitu. Kalau ada Habib, ndak ada yang ngangkat, anu, nunduk. Mon neng santrè. Bu, maaf. Bangunan Pondok Putri, sebelum saya robohkan, di situ ada pohon mangga. Iya. Bâdâ bhungana pao. Neng dâlem buwâ pao apa rowa nyamana? Manggarung, sè dissa' Manalagi. Ngoca' engko' ka Satre. Arèya marèna èpogghâr, kana'. Nyaman la arèya. Anak-anak kalau mau ruja'an, ngambil ini secukupnya. Subhanallah, engko' maso', yu. Ta' dâpa' magrib. Mothak bânnya'. Bânnya' mothak, ghemmet, yu. Ya Allah, jân. Arè apa lahèr na'-kana'? Eppa'na ta' pernah nyambi bherrâs, paona Habib, Habib. Orang Madura itu akhlaknya mapan, itu yang pertama. Yang kedua, apa? As-siddiq. Orang Madura itu, kenapa mereka itu kok bisa nyebar dan dipercaya banyak orang? Saya punya teman di Madura itu, bos, umur 35, nggak bisa baca, nggak bisa nulis. Tapi sekarang bos minyak, bos LPG, kaya dia. Kenapa? Sè ètegghu' nèka jhilâ. Orang kalau jujur, as-siddiq matiyah. Jujur adalah kendaraan yang akan membawa kamu ke derajat yang tinggi. Percuma kamu sekolah S1, S2, S3, kalau kamu suka bohong, molè jual es dungdung kakè. Nah. Makanya orang Madura itu jujur. Orang Madura, maaf, orang Madura dulu tuh banyak yang bodoh. Kenapa? Sekolah nggak ada. Madura itu tanèyana lakè', tana lakè'. Keras, air sulit. Kok mau nyekolahkan anak, bisa ngasih makan anak itu sudah untung, itu orang Madura. Makanya orang Madura itu banyak yang bodoh dulu. Tapi orang Madura, walaupun bodoh ininya, jhilâna rèng Madhurâ ètegghu'. Nggak pernah bohong mereka, sehingga mereka diterima di segala lapisan. Insya Allah, ya. Orèng Madura itu keras, tapi nggak sembarangan kerasnya. Orèng Madura mola tokar, apa ca'na orèng Madura? Lorossa masalah bâdâ neng è bilugghâ arè'. Lorossa masalah bâdâ neng dimma? Masalah rèya loros mon temmo bi' bilugghâ. Artèna, mon ta' ghellâ' kèkèt, ta' marè masalah rèya. Tapi orang Madura itu dulu kalau sudah ngangkat arit itu dua. Kalau nggak dia yang mati, ya harus ngembalikan aritnya ke, apa namanya, ke sarungnya dengan darah. Tapi orang dulu itu ngangkat arit untuk tiga. Satu, kalau gurunya diganggu. Bâdâ sè nyakè'è kiyaè, nyakè'è guru, petteng, Pak. Kopèng ètotop, mata totop, sikat. Itu orang Madura dulu. Kedua, orang tuanya diganggu. Orèng towa èganggu, sapora, totop. Yang ketiga, binè èseddhing. Mon binè èseddhing, saporana, apa ca'na rèng Madura? Ana' ghântongna atè, binè ghântongna patè. Nyeddhing tang binè. Hi. Makanya orang Madura dulu itu sukses karena sebab ini, tiga ini. Satu, akhlaknya mapan, bagus. Yang kedua, apa? Jujur. Yang ketiga, ibadahnya bagus. Orang Madura itu ibadahnya gini. Saya, Bu, ketika saya ke Madura, saya tanya, "Kenapa sih orang Madura itu kok setiap rumah di Madura, di depan rumahnya pasti ada yang namanya langgar?" Yakin apa mboten? Setiap rumah ada langgar, rumah bâdâ langgar. Saya tanya, "Kenapa kalian orang Madura kok di depan rumahnya itu ada langgar? Kok tidak dibuat rumah anaknya, buat toko?" Apa kata mereka? "Habib, kami orang Madura tidak dikatakan kaya kecuali kalau di depan rumahnya ada langgarnya. Rumahnya bagus, di depan rumahnya tidak ada langgar, maka kita dikatakan miskin." Tapi karena orang Madura banyak ke Jawa, akhirnya minimal eman ke tanah, minimal di rumahnya èberri' langgar nih, ini, ini bukan secukup kamar, ya lumayan masih. Makanya orang Madura itu ndak mau kecuali di tempatnya itu ada tempat ibadah. Paham ya? Jadi, apa namanya, ini sangkolannya orang Madura. Sampean yang ngerasa orang Madura, ini loh, kakek-kakek sampean itu mewariskan ini. Hah? Akhlak yang bagus, yang kedua jujur, yang ketiga ibadahnya bagus.